ada satu unit truk Hino yang mundur di tanjakan. Halo bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua? Mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat dan semoga rezekinya dilancarkan, amin. Oke bosku, bertemu lagi dengan pengukur jalanan. Kali ini pengukur jalanan berada di Batu Jomba dan di Kota Padang Sidimpuan, di mana satu unit truk Hino terguling di tanjakan bypass lintas timur Kota Padang Sidimpuan. Oke bosku, ini tanjakan hampir mirip dengan Batu Jomba. Jalannya tidak pernah diperbaiki, apalagi jalan bypassnya. Dimana kalau Batu Jomba seringkali di kelebihan perbaikannya bosku. Oke bosku, sebelum disimak videonya, alangkah baiknya di subscribe dulu, like, comment, and share. Oke bosku, simak videonya, let's go. Kita lihat di sini alat berat selalu silih berganti memperbaiki Batu Jomba. Ada yang loader, pomak, yang dari kita nggak tahu dari mana. Pokoknya ini alat berat selalu silih berganti memperbaiki jalan ini bosku. Sebenarnya kenapa Batu Jomba ini hanya sekedar perbaikan begitu saja dan tidak pernah ada hasil yang maksimal. Oke bosku. Genjot. Coba lagi bosku.
jarang naman yung mga ibigyan niya na talaga. Hindi mo sumagot. Balik ka rin eh. Ano naman yun? Op. Oops!
Terus. Lewat di. Awas, kasih jalan. Digilas lagi bosku, setelah tadi beberapa kali dilewati mobil rusak. Oke bosku, di sini kita lihat Bomak sedang
memadatkan jalan Batu Jompang ini. Tapi ini kita lihat timbunan,nya agak lainnya bosku. Sepertinya ini yang lebih bagus. Semoga saja jalan Batu Jompang ini dibuatkan jalan tol ya bosku. Amin. Di sini kita lihat ada satu unit truk Hino yang mundur di tanjakan. Berhubung karena truk ini tujuan arah Sumatera Barat dan gagal menanjak karena mengalami patah as. Oke bosku, kita akan lihat lebih dekat lagi ya. Oke, ini kita ambil dari bawah tanjakan, kita lihat tanjakannya. Itu dia bosku di atas. Itu dia tanjakannya bosku. Dan kebetulan yang dilewati L300 itu disitulah dia arahnya, yang ini tepatnya patah as menanjak ya bosku. Dan di sini sudah sering kali terjadi kecelakaan ataupun truk yang gagal menanjak sampai terguling-guling. Semoga dengan kejadian ini jalan ini segera diperbaiki lagi supaya tidak memakan korban lebih banyak lagi.
Oke bosku, ini truk Hino muatan air mineral ya bosku, dan menimpa tiang PLN. Kita lihat di sini, para petugas sedang mengevakuasi muatan ya bosku dari jurang ke atas. Oke. Dan menimpa tiang PLN. Bantu. Lagi. Coba lagi.
Mundur, mundur. Hancur jalannya, hancur. Hancur, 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 hancur. Baru siap diratakan lagi. Oh. Lubang lagi, bos. Gasing. Hancur kita menjual papa boras. Jangan diambil jalur pasir. Walah, hancur lagi. Oh, coba lagi. Lagi. Oke. Us.